Koe taha manako he whakatuwhanu ke tālanga taha whale tali whanonga ki he mtakawi I liolo he manga kua wasele. Koe linga ke whakamoli he tau ahui mua, pihia mai longa fōki tau whakaholanga he whakatuwhanu ki asi hake motu. Whakatutala e whahi whakapuloa mai matua palimia he motu koe li lifu ko toke tālangi ke whaluni a amamana kianga he whakatuwhanu. Ke lata moe tonga hua whakalaulahi he motu si pia moe whiwhilianga ke talia e komisina tōlonga ha New Zealand ko li lifu ko Mark Blumsky. Lahi whiwhia haka whamūri e han katafa ke haukinga hukini wea Mark Blumsky. Ki CEO han lotamatala ke tonga hua whaka tourism. Ki CEO fuki o han lotamatala ke he hananga hua he mea Wellington. Si bihe fuki ni me hugi loto he whare palemene New Zealand si lahi whiwhia haka o mai ke ia. Ke te mai e do lotamatala I han. Ke kauwhakataha e do tu. Ki whakaonga e do tupi he New Zealand e kua fuki mai e ke lomatai e do tu. Tungari whakamama teo. Manaka lohi au ki kauwhakataha New Zealand ki whakaonga do tupi ki whakatoronga whakatoronga tangata oe vāma ko mai ki mutune he tu sika haro tūra tonga hua e muni ki lata e mui whakahoho po ke tālanga he tau whare tau si tau tama businessi lang matai he promotions and marketing he tu mani haka na manaka lohi e ki ngā hua e muia ki he tau mahina e mua ma tu taki tau hua hana whai tau si he mga ni mui whakatawhara ni wei koe haka ki sia ki arau tūru I tau tangata New Zealand na whai mai e Kuro tūru ki tau tangata diplomats. Ai kuro tūru ha whai rota matala ki tau business ki tau puhana tau business kano e ni whia ia. Haka mene whakatutara mo Blumsky mo makali se me heu ki e palata I tau tūru ki kubi tano ngata. Ne maa me te mena tau tūru na petala ki haka tau ronga he mga aha. He haka whakatutara anga me te tangata tau diplomats na whai mai. SIU po ke MFAT in New Zealand. Ai hafna lo tūru gei māme te mana le tūru ne whae manako ki tausi. Suri tau pohana tausi business tunga ni he nau tūru, manako lo hi tausi pihe e ha tūru tau whakawhitu iana New Zealand. Koe tau whakaholoanga nei he whakatu whānau kua ono tu fōki ki tau puhala wakalele ke lata mui motu. Whita ni he whai whakatu taranga whakatu whānau mo e whakatu whānau New Zealand. Kano he ne hau he tau pahamara. A mamina ki au ke whakamā pōpe te vina ia. Mo e whinatu ki Wellington ni he aho vālu he mahina hakatapa. Ke whakatutara e mo e whakamūri e te whakatakanga na katausi kei. Hai e ni tunga ni he lau te tūru koe anonoangi ke he whakalaulahi me te vai. Koe anonoanga ke tausi te bisinisi ke lanta e me te whare whafo. Koe anonoanga ke tausi e whoki e taha mabeheanga fu mo e New Zealand. Mo e tau whakatakanga na katausi e ke lanta e me te ngā hua ke lanta e me te tangata te tūre o tū. Koe ringa koe lime mena I ne ko anono e whakatawhano ke kau whakataha e me whakatawhano New Zealand. Aila mā pōpo I e tau whakatupeanga he tau mena ia. Kaka mā pōpo te e tau munamuna tuanga ke tau mena kua lata ke tau si kei. Siku mena ia haa kone mamuna ki hifoi. Mo e ue ofisa ke whakamūri e whakatakatanga ke lata e me whikau ia. Koe matua palemia he motu li lifu ko toke tālangi.